محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وعلى بيته أجمعين. صلى الأرواح جميع التابعين وتابعي من تبعهم بإحسان ثم إلى أرواح الأئمة الأربعة المجتهدين والمقلدين والعلماء العاملين والفقهاء المحدثين والمرمسرين وعلى دعائك أجمعين. صلى لأرجم سيداتنا صوفيهن مكان الشرق الأرض إلى مغاربها الخاصة جميع التسعة المتعصبين المجمعين. سن الأرواح يا أولي هذه البلدة من شيخ هذه الأخص جميع أولياء وأولم هذه القرية منهم بوالك من وزوجتي ومبه والك وزوجته ومبه والي سلام روان زوجتي ومبه سنطان وزوجتي ومبه منادي وزوجتي مسجد من وزوجتي والشيخ عبد وزوجتي سارة إنشاء عبد الله وزوجتي راتي وابنه ما شاء الله مرتضى وزوجتين عمرنا خيرات من جميع أولادهم أحمد قيي أحمد زيد والشيخ والشيخ عبد الرحمن والشيخ وميمون والشيخ خديجة والشيخ وعائشة والشيخ زليخة. صلي على أرواح شيخ بدر وجميع أولاد مشعل باقر وشيخ بدر والشيخ زينب والشيخ ربيعة الأدوية والشيخ حليمة السعدية. صلي على أرواح الشيخ أحمد بن جبر وجميع أولاد الشيخ أحمد بيضاوي والشيخ حمزة أحمد والشيخ حميدة والشيخ خليلة. وصلي لأروح الشيخ أحمد زايد وصلي لأرشيخ مشهدي والشيخ وسلم ابنها الشمس الرزالي. وصلي لأروح الشيخ أحمد بن مكن والشيخ آسية والشيخ حليمة وابنها الشيخ أحمد بن أحمد سحيم بن مسن وجميع أولادي منهم هي أحمد بيضاوي وماس أحمد جفري. وصلي إلى أرواح عبد الله بن طاهر وزوجته ربيعة. صلى الله عليه نزل فاطمة. صلى الله عليه مس عبد الرحمن. صلى الله عليه محمد بن جفري وابنه يوسف باكر وجميع مشايخ ومشايخه بس أصولهم أفر مشايخ مداسبين المجمع. صلى الله عليه الشيخ علي وزوجتي وشيخ ميزان وزوجتي شيخ ابراهيم وزوجتي وشيخ قريب وزوجتي شيخ طاهر وزوجتي من ما شيخ عزري وزوجتيه من من يعصم جميع اولادهم منهم قيي مكي وقيي طاهر. وصلي الى روحي صلي الى روحي قيي محمد مرتضى وزوجتي السود وجميع اولادهما قيي جعفر صادق وزوجتي عائشه قيي مجد سيف الدين ونين حجه مريم. وصلي الى روحي قيي حسن بشر بن حافظ وابنه مسا تابعين الزرعي محمد جمال الدين ووصولهم وفهم شيخهم واتم داسبين المجمعين. صلى الله جميع مشايخنا مشايخنا وصلنا إلى أرواح والدينا لديكم خاصة واتنا وانوات المسلمين عامة. صلى الله الإمام عبد الرحمن بن أحمد القاضي ووصوله وفهم شيخهم أن الله دعا شمرهن المغفرة يولي درجاتهم في الجنة يعيد علينا وعلى المسلمين أركاتهم وأسرار وأنوارهم والآخرة ولا حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم. ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. آمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وموالاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره وهدى علينا بركاته آمين. Neruskan ngaji bab yang kedua yaitu tentang penciptaannya Nabi Adam, diciptakannya Nabi Adam. Kemarin menerangkan ya, kepalanya diciptakan dari Baitul Maqdis, Marasur, Maudial Akli, tempatnya akal dan kecerdasan. Ya.
dan tempatnya omongan. Dan kedua telinganya itu dari tanah Kursina, maka menjadi tempatnya pendengarannya nasihat. Terusannya, walamma kanat tenanikalani ono pojabhatuhu badu'i Nabi Adam iku minal iroki saking tanah irok sorot moko dadi opo sejabha dadi kumaudi asujudi panggonane sujud lillahi maring Allah Ta'ala halim walur sopa Allah. Dan ketika jidatnya Nabi Adam itu dijadikan dari tanah yang diambil dari irok, maka jidat tersebut menjadi tempatnya sujud orang hamba kepada Allah. Ini apa ya tafsirannya? Mungkin karena di Irak itu meskipun terkenal di situ tempatnya fitnah, di situ tempatnya apa ya, perpecahan, peperangan yang luar biasa. Tapi setelah Sayyidina Ali pindah ke Kufah, Irak itu juga tempatnya ilmu. Terutama Basra yang didirikan oleh Sayyidina Umar, dan Kufah itu didirikan oleh Sa'ad bin Abi Waqqas. Dua provinsi ini termasuk Basra dinamakan Kubbatul Islam. Kubahnya Islam. Mungkin dari situlah, karena di situ tempat ulama yang luar biasa. Tapi ketika sekitar abad ke-8 Hijriah, waktu Ibnu Battuta masuk Irak dan beliau pergi ke Basra. Waktu itu beliau mengikuti Jum'atan. Ketika mendengarkan khotibnya itu bahasa Arabnya sudah tidak sesuai dengan nahwu. Ngawur. Jadi jangan dikira kalau orang sudah pintar bahasa Arab, nahunya hebat. Enggak. Akhirnya bingung. Ini tempatnya ilmu, ini tempatnya nahwu luar biasa. Kok ini khotbahnya bahasanya tidak karu-karuan. Beliau waktu itu lalu tanya kepada namanya Asy-Syaikh Hujjaduddin, kalau tidak salah itu. Seorang ulama'nya Basra. Ini gimana ini? Di sini kan tempatnya ilmu. Ini khotibnya aku tidak ngerti. Tatanan bahasa Arab, nahunya tidak karu-karu. Akhirnya Syekh Hujjaduddin ini menjawab. Lam yabqa fi hadhil baladi ahadun ya'rifu syai'an min ilmin nahwi. Di negara ini sudah tidak tersisa satu orang pun yang mengerti ilmu nahwu. Bayangkan. Makanya Islam ini terutama tanah Jawa. Itu kalau membahas nahwu sangat mendetail. Sehingga santri-santri Jawa itu kalau memang orangnya itu rajin dan mau bersungguh-sungguh, itu memang benar-benar menguasai cara baca kitab sangat bagus. Ya. Tapi memang santri-santri Kiai Jawa itu kalah penampilan. Ya. Tapi kalau santri-santri di luar Jawa itu utamakan dakwah, yang mana penampilannya memang unik. Besar santri Jawa itu, meskipun alim di rumahnya ya kadang, ya tani. Ya, makanya di daerahnya meskipun banyak-banyak tokoh,
yang bisa mengajarkan ilmu agama, akhirnya dimasuki tokoh-tokoh lain. Ya, yang punya kemampuan dalam penampilan dan mengolah kata-kata, tapi sebenarnya dia tidak ngerti tatanan bahasa Arab yang sebenarnya sebagaimana santri-santri desa itu. Maaf ini bukan menyindir, memang kenyataannya begitu. Ya. Ya seharusnya menyadarilah. Kalau wilayah itu sudah banyak ustadznya ya sudah. Ya. Akhirnya orang-orang desa dikongkon urunan-urunan mengadakan begini. Kasihan. Ya, itu banyak itu termasuk di Linggo, di mana-mana itu bilang sama saya. Aduh, pengen ku kaken maulutan. Minggu iki ono, ahad iki ono, ini ono, sak bulanan. Takon nih, apa biaya engko dhewe ta sing ngongkon iku jare wong kota-kota iku. Enggak, narik. Ya. Narik nang wong desa. Kemangane gawe sangune. Ya. Lah iki apa iki? Mau dakwah apa nyambut gawe? Coba deh, enggak usah kok narik-narik dari sawah ini jalur-jalur dhewe. Ya. Kayak aku bicara areng ngaji nang ngene panggilan ben ya. Nah, ini sangu-sanguan wis. Kayak ono weci ngono ae. Ini desa ndak. Aneh itu kan tempatnya ilmu ternyata sekitar tak abad ke-8 sudah habis orang yang padahal barometer kiblat daripada semua kitab ketika membahas nahwu itu pasti kufah ulama Basoriyin dan Kufi. Nah itu ya memang waktu itu Ubatul Islam itu ada di Basra. Ya. Tapi memang ya di situ juga tanpa kita pungkiri ya, tempatnya peperangan. Karena dinasti Abbasiyah waktu itu sudah membangun kekuasaannya ada di Irak. Selain memang dinasti Abbasiyah itu mengembangkan Islam sampai ke Teluk Persia, sampai ke India. Tapi juga di situ banyak terjadi pertempuran. Ya hikmahnya tadi itu banyak orang lari kemana-kemana. Akhirnya ya, di satu tempat pelariannya itu mereka mengenalkan. Bahkan ada diceritakan suatu saat Abu Hanifah radhiyallahu anhu itu menghadiri pengajiannya Imam Malik radhiyallahu taala. Dan Imam Malik tidak tahu bahwa yang datang di situ adalah Imam Abu Hanifah. Ketika itu Imam Malik menyodorkan satu pertanyaan yang semua tidak bisa menjawab. Akhirnya yang jawab itu Abu Hanifah. Memang ya orang alim. Ya, sudah mujtahid mutlak. Ketika Abu Hanifah menjawab, Imam Malik kaget. Wah, kok hebat orang. Maka Imam Malik berkata, "Min aina hadzal rajul?" Orang ini orang mana? Abu Hanifah menjawab, "Minal Irak." Saya orang Irak. Jadi Imam Malik berkata, "Min ahli baladin nifaq wa syithaq." Oh, kamu ini dari ya, negaranya tempatnya orang munafik dan tempatnya orang yang senang bertentangan ya, syithaq, ya, senang perang. Katakan munafik karena Sayyidina Ali di sana juga ditipu. Ya, ada di Kufa itu. Orang-orang Kufa itu penipu, sulit dipercaya waktu itu. Ya. Jadi seakan-akan membela-membela njerongkokno. Kayak Imam Malik min ahli baladin nifaq wasyikok. Ruwet tok sampai sekarang ya, ruwet tok Irak itu. Akhirnya Imam Abu Hanifah menjawab,
Atadzanu li an aqra'a syai'an minal Qur'an? Apakah engkau wahai Imam Malik mau memberi izin kepadaku untuk menjambajakan satu ayat daripada Al-Qur'an? Qala na'am. Iya, ya, silakan, silakan. Maka Imam Hanifah membaca satu ayat, yaitu wa mimman haulakum minal a'rabi munafiqun. Terusannya dikeliru no. Wa min ahlil iraqi maradu 'alan nifaq. Ya. Dan dari golongan orang-orang sekitar kamu, dari golongan orang Arab-Arab Badui, orang-orang Badui itu kumpulan yang munafik. Ya. Tapi sebenarnya wa min ahlil Madinati, tapi dienggokno oleh Abu Hanifah, wa min ahlil iraq maradu 'alan nifaq. Ya. Dan juga dari sebagian orang Irak itu tetap juga, ya, dia mempunyai sifat munafik. Maka Imam Malik menjawab, ya, maka Allah kata, Allah tidak berfirman dalam Al-Quran bukan wa min ahlil iraq, bukan begitu. Ya. Maka Abu Hanifah menjawab, ya, kaifa qala ta'ala, bagaimana Allah berfirman dalam Al-Quran? Imam Malik meneruskan ayat itu. Kan wa mimman haulakum minal arabi munafiqun wa min ahlil madinati maradu 'alan nifaq. Gitu loh ayatnya. Termasuk daripada penduduk Madinah, sedangkan Imam Malik itu penduduk Madinah, ya. Maradu 'alan nifaq. Tetap aja ya banyak yang punya sifat-sifat munafik. Akhirnya Imam Hanifah setelah Imam Malik membaca ayat tersebut, Imam Hanifah menjawab, alhamdulillahilladzi hakamta ala nafsika. Eh? Alhamdulillahilladzi hakamta ala nafsika. Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan hakim diri kamu. Alladzi hakam takang wis ngukumi, wis ngongkon ngukumi, ya. Alhamdulillah di hakam ta'ala nafsik. Alhamdulillah anda bukan hakam ta, hakam ta'ala nafsik. Alhamdulillah kamu sudah menghukumi kamu sendiri. Ya. Ya. Jadi saling sindir. Akhirnya bergegas bangun Imam Malik itu. Ya. Maka ditanya ketika sudah tahu bahwa yang hadir adalah Abu Hanifah, maka Imam Malik itu takut. Jadi ketika Irak itu disebut min ahli baladin nifaq wasyikok, Imam Hanifah dengan kecerdasannya baca satu ayat. Wa mimman haulakum min al-arabi munafiqun. Terus tapi dienggok no, yang belakangnya itu terusannya rotok dikeliru no. Wamin ahlil iraq maradu ala nifah. Kata ya, Imam Malik, oh, bukan begitu Al-Quran itu. Bukan begitu. Loh, terus bagaimana? Ya, wamin ahlil madinati maradu ala nifah. Ya, Imam Malik menjawab, alhamdulillah kamu sudah menghukumi diri kamu sendiri. Kamu mengatakan pendudukku adalah orang munafik, padahal di Madinah sendiri sudah dinyatakan Al-Qur'an juga banyak orang munafik. Ya. Tapi bukan itu terus menjadikan Madinah itu bukan terus tak jadi negara kota yang mulia, bukan, karena yang sudah dimuliakan Allah karena ditempati Nabi Muhammad. Tapi bukan di situ tidak ada orang munafik, bukan di situ tidak ada orang yang ahli maksiat. Ya, seperti Pasuruan itu loh, kota santri. Ya. Ya, iya kota itu santri. Ya. Itu namanya apa? Mimba tasmiyatul kul mimba bitasmiyatil kul bitasmiyatil ba'd. Ya. Itu termasuk bab memberi nama keseluruhan daripada nama sebagian, ya sebagian yang santri. Yang goblok ya tambah bean ini lah. Narkoba itu harus nomor virus jadi ya. Ya itu ini irok itu pembahasan irok itu
Walamma kana lana nikalena ana apa juhu ajai Nabi Adam iku min turabil jannati diciptakno saking tanahe swarga sora moko dadi apa wajhu dadi kumaldi al husni panggonane kebagus wa zinati lan pepah. Dan ketika jadi ada hikmahnya ketika wajah itu diambilkan ya oleh Allah diambilkan untuk membuat wajah itu dari tanah yang dari surga. Ya, karena di surga itu tempat sesuatu yang indah, maka wajah ini tempatnya bagus dan keindahan. Ya. Jadi orang itu yang dilihat pertama wajah. Wajah ganteng, ayu. Terus tempatnya zina, apalagi orang perempuan. Wah. Itu kalau sudah masalah wajah habis banyak itu. Mulai alis ya, terus sisido, terus apa? Itu pasangan. Gincu ya, bedak, pelembab, terus apa sing merah-merah itu ya, tempatnya zina. Zina ya, bukan zina-zina itu, zina itu apa? Berhias, tempat berhias. Ya. Ganteng orang dikocok motoi, wah, uangnya bangin ganteng kocok motoi ini wapi. Ini tempat pesek ya repot, lu gurai kocok motoi. Ya. Jadi ada isyara-isyara sudah daripada penciptaan. Walamakana tanani kalani ono pasnanuhu biro-biro untuni Nabi Adam iku minal kausar. Saking telogo kausar, tanah kol kausar. Sorot moko dadi apa se asnan iku maudi al halawati panggonane manis manis. Dan ketika memang apa gigi-giginya Nabi Adam itu diciptakan daripada tanah yang ada di telaga Kausar. Maka di situ tempatnya kenikmatan. Ya. Manis-manis. Jadi gigi itu ya bisa buat tempat mengunyah apa saja ya yang enak menurut seleranya masing-masing. Karena ya memang minuman telaga Kausar itu begitu nikmat. Ya bayangkan kalau sudah tidak ada gigi, wah wis gak iso nikmati ya sate. Gak tedas aku. Kerupuk gak tedas, keripik gak tedas. Ya. Tahu itu kalau kering digoreng enak, tapi kalau ndak gigi wis gak tedas. Nah, harus muter-muter tok. Enggak nikmat. Makan apapun kalau sudah ndak ada giginya itu ndak nikmat. Wis jenang tok iku diseruput-seruput. Mangan godhog ya repot, apalagi godhoge kasar. Dilek unggul ya yo. Walamma kana tanani kalane ana apa yaduhu astane tangane Nabi Adam al yumna kang tengen iku minal Ka'bati diciptakno saking tanah saka Ka'bah sorot moko dadi apa sih ya dual yumna dadi kumaudi al barokati nggone barokah wal maunati lan pitulung bil maisyati ing dalem lan nulungi ya pitulung bil maisyati ing dalem ya golek penguripan wal judi lan kelomanan. Dan ketika tangan yang kanan itu daripada Nabi Adam itu diciptakan yang diambilkan dari tanah Ka'bah, maka tangan kanan itu tempatnya barokah. Ya. Barokah. Kita megang apa-apa sesuatu yang bagus harus kanan. Ya. Dan Rasulullah dalam melakukan apapun kebaikan itu selalu mendahulukan yang kanan. Ya. Kita memberi orang dengan tangan kah? Mengambil sesuatu pemberian dengan tangan kah? Kita megang Al-Quran, megang apa dengan tangan kah? Dan juga sebagai pertolongan untuk mencari maisha. Ya. Orang pegawai kantor nulis pakai tangan kah?
Sekarang ngetik tuh kanan kiri. Iya, itu kan barusan, itu aslinya mulai dulu kan begitu. Ya. Orang seorang tukang itu masang batu bata atau apapun dengan tangan kan itu mencari maisha. Ya, lah nyupir dua-duanya. Ya, kebanyakan dengan tangan kanan. Ya, kebanyakan dengan tangan kanan. Jualan itu yang ya harus tangan kanan. Ya, kalau tangan kirinya ngambil, wah, tambah jijik sekali. Tangan kanan saja kalau tidak enggak apa, enggak dicuci ya jijik, apalagi tangan kiri. Dan di situ tempat kedermawanan. Ya. Jadi tangan kanan itu karena kalau memberi orangnya dengan tangan kanan. Nah, jika orang itu dibeli dengan tangan kiri dengan tidak sopan, yang diberi itu enggak mungkin senang. Ya. Ya kecuali ndablek 100 juta masih dikiwo-kiwo. Nah, itu hukum aslinya begitu. Ya. Tangan kanan itu ya untuk sesuatu yang baik-baik, membawa berkah, ya, memberi pertolongan dalam mencari maisha, ya, untuk kehidupan, dan juga di situ apa tempat kedermawanan. Walam makanan tananani kalane ono poyatuhu astane Nabi Adam al yusro kang kiwa min parisa sadidatekno saking tanah Paris versi sorot moko dadi apa sih ya dul yusro dadi kumauti at-taharati ya dadi panggonane sesuci wal istinja ilan dewa. Dan ketika tangan kirinya Nabi Adam itu dijadikan dari tanah Persia, maka tangan kiri itu bagian pembersihan. Ya. Kita cebok tangan. Ya. Entah apa ya, hikmah. Tapi kalau memang orang-orang Persia itu dalam menggali ilmu itu memang luar biasa. Abu Ishaq As-Sayrazi itu orang Persia. Imam Bukhari itu orang Persia, wilayah Persia. Imam Ghazali itu di Persia. Imam Muslim itu wilayah Persia. Ya. Jadi beliau kalau ngoncei hukum itu memang luar biasa. Sampai Rasulullah bersabda itu ya. Lau kana hadzal ilmu fi Thuraya lana lahu rijalun min abna'i Paris. Andaikan ilmu agama ini ada di bintang Thuraya yang sangat tinggi itu ya, dan tidak ada orang bisa menggapainya, dan itu akan digapai oleh para cendekiawan dan cendekiawan dari putra-putra terbaik Persia. Ya. Jadi ketika banyak hadis-hadis yang sudah enggak karu-karuan, banyak hadis-hadis maudhu ya, yang orang-orang menginginkan jabatan, menginginkan uang, menginginkan ingin dekat dengan para penguasa waktu itu, meriwayatkan hadis-hadis yang kurang jelas, maka waktu itu yang membersihkan dan mencari yang sohe-sohe itu adalah yang pertama, adalah Imam Bukhari. Imam Bukhari. Ya. Sampai Imam Bukhari kalau tidak salah waktu itu bermimpi ya, mengikuti Rasulullah dan beliau itu membawa kipas. Dan selalu ya jika ada lalat mau ada lalat mau menclok ke Rasulullah itu digebas pakai kipasnya. Itu ulama menafsiri bahwa kamu akan membersihkan ajaran-ajaran Rasul, membersihkan hadisnya Rasul. Nah, itu sampai beliau mengarang satu kitab itu yang tentang hadis ya,
dia akan membela beru tentang pembela hati. Itu mautiut toharoh, ya, membersihkan. Itu apa ya? Isyarah-isyarahnya begitu. Walamma kana tanani kalane ono apa batnuhu wedharane Nabi Adam iku min Khurasan. Sakrika ditateno saking tanah Khurasan sorot moko dadi apa se batnuhu dadi ku maudi al-ju'i panggonane lu. Dan ketika ya karena perutnya Nabi Adam itu diciptakan dari tanah Khurasan, maka di situ tempatnya lapar. Nah, mungkin Khurasan ini satu daerah yang ya apa yang rendah ekonominya. Daerah miskin. Ya, daerah miskin. Dan sekarang memang terbagi dua. Terbagi tiga. Khurasan itu sekarang ada yang masuk sebagian ke Iran, sebagian ke Afghanistan, sebagian ke Turkmenistan. Jadi kalau barang satu sudah dikeroyok tiga, itu kan kurang kenyang. Khurasan. Tapi juga banyak alamanya hebat-hebat di Khurasan. Khurasan. Itu sekarang menjadi tiga bagian. Sebagian masuk ke Iran, wilayah Khurasan, sebagian masuk ke Afghanistan, sebagian masuk ke Turkmenistan. Dan apa ya? Waktu masuk ke India itu Ibnu Battuta itu melewati Khurasan. Dari Irak menuju India itu beliau itu masuk lewat Khurasan. Ya. India kita tahu adalah negara juga termiskin di dunia, termasuk negara miskin di dunia. Khurasan. Walamma kana tanani kalene ono apa auratuhu, aurate Nabi Adam iku min Babila. Didadekno saking tanah Babil, Babilonia. Sorot moga dati apa si auratu dati ku maudi asyahwati panggonane syahwat wal hulilan kidro wal ghasyilan nifu. Dro. Unak-unak. Dan ketika kemaluan, aurat kemaluan maksudnya ya. Kemaluannya Nabi Adam itu diciptakan dari tanah Babilonia. Maka kemaluan itu tempatnya syahwat. Ya. Ya, dan tempatnya apa cidro itu kejelekan dan tipu penipuan. Jadi memang syahwat yang paling besar dan sangat bahaya itu ya syahwatul farji, syahwatnya kemaluan. Ya. Apalagi kalau sudah perutnya terus kenyang, kenyang, kenyang. Dan orang menjadi rendah dan hina ya gara-gara itu. Ya, kebanyakan kan gitu. Ya, jadi masalah. Ya, masalah perselingkuhan, masalah macam-macam ya. Seperti yang barusan ini ya. Kita dengar di berita-berita. Ya, sampai keluarga dihukum mati dari ya, Kadif Propam, mantan Kadif Propam Sambo itu ya. Ribut-ribut masalah itu intinya itu. Dan banyak ketipu orang itu. Karena itu ketipu dengan kenikmatan yang sesaat. Ya. Sangat sebentar kenikmatannya. Sedangkan dosanya itu luar biasa. Sampai kan ada keterangan itu barang siapa berzina satu kali, itu maka akan menghilangkan pahala ibadah 70 tahun. Itu nipu. Kita kadang tertipu dengan kenikmatan yang semu. Ya, yang sulit orang-orang sekarang menghindarinya. Nah, ya. Gitu. Karena Babil, Babilonia itu memang daerah tempat mulai dulu ya, yang terkenal rajanya Bukhtanasor. Ya. Nebukadnezar. Kalau dia
apa Nebuzer apa itu kalau bahasa Yunani-nya. Nebuchadnezzar. Bukhtanassor karo di yang baca gitu. Itu memang wah selalu perang-perang dan memang Bukhtanassor itu salah satu raja kafir yang menguasai dunia. Bukhtanassor. Namrud zamannya Nabi Ibrahim. Itu juga orang Babilonia yang selalu haus dengan kekuasaan dan akan mengambil kekuasaan itu dengan cara apapun asal bisa diambil. Itu orang Babilonia. Ya, terkenal tempat sihir di sana. Makanya nipu. Menipu itu penyihir. Tempatnya tukang sihir. Termasuk Harut wa Marut itu. Itu kan ada di Al-Quran. Di Babil Harut wa Marut. Wahyu aliman dimin adnata yakula itnama nahnu natu falatun. Ayat ta'allamuna minhuma mayufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Antara yang diajari dari sihir itu untuk memisahkan keluarga antara istri dan suami. Makanya kadang orang yang tersihir dengan jabatan, orang yang tersihir dengan politik, orang yang tersihir dengan dunia itu maka dia akan menghalalkan segala cara. Ya. Dan itu ya nanti intinya orang yang begini akan menikmati hidup yang terutama ya orang perempuan. Ya, dari kemaluan. Nah Quran sudah menjelaskan zina linnasu busyahwati minan nisa. Nomor satu. Ya. Orang itu bisa jaya karena orang perempuan, ya bisa hancur karena orang perempuan. Ya.